ve kıymetli ağabeyimiz desek. Çünkü onlar kıdemli delikanlı. Belki biz de onlarla birlikte delikanlı sıfatından yürür gideriz diye düşünüyoruz. Kıymetli hocamız Nurullah Genç, hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Sevgili Tarık, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Öyle de anlattın ki kalkıp böyle bir yürüyesim geldi. Burada nefsiyle baş başa kalan, sureti insan olmak, insan olmaya namzet bir şey midir? Evet, insan üzerinde çokça konuşulacak bir kavram. Belki hiç unutmamamız gereken bir şey. Hani umman filan dediniz. İşte ben insan olarak da kendi halimi de bir anda böyle bir düşündüm. Yani biz umman filan değiliz. Ben mesela her programa çıkmadan önce şöyle dua ediyorum. Diyorum ki Allah'ım göğsümü genişlet. Yani Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevd emri Allah diye dua ediyorum. Neden? Buna muhtacız çünkü. Evet. Hafıza bizim elimizde değil. İdrak kapatıldığı zaman hiçbir şey söyleyemeyiz. Ve hikmetini bizden alma. Hikmetini benim dilimle söylet diye de dua ediyorum. Yıllardır böyle bir duam var benim. Çünkü kainatta her ne varsa insan için var. Rabbim de öyle dememiş miydi? Aslında o kainatın merkezinde olan insanın Hazreti İnsan yolculuğunda bir başka iklimiydi Ramazan-ı Şerif. Çünkü 11 ayı nasıl yaşayalım sorusunun 30 günde bize öğretilmiş haliydi. Ama ömrümüzü bereketlendirebilmek için birlik sofrasında olmamız gerekiyor. Çünkü o birlik sofrasında her şey var. Kainatta her ne varsa insana hizmet ediyor. Çünkü vakti o.
Haberlerde alıyoruz mesela hocam, değil mi? Bir belde, o beldede yanlış yapan insanlar var. Bir de onlara karışmayıp bir köşede kendi halinde oturanlar var. Ama onları ikaz da etmiyorlar. Allah korusun, helak geldiği vakit hepsine birden geliyor. Tabii hepsi yapmıyordunuz ama onları ikaz da etmediniz diyor. Alı da koy. Öyle bir gettoda köşeye çekilip kendi aramızda biz burada kendi Müslümanlığımızı yaşarız. Gerisi ne olursa olsun öyle bir dünyada yok. Öyle bir şey yok. Allah Teala izle bile Firavun'a diyor Hazreti Musa'ya. Sen Harun'la yani burada otur. Tevrat'ta indi işte sen kendi iyilerle beraber burada otur demiyor. Firavun'a git diyor. O zalimliği, o İsrail onlardan kurtaracaksın diyor. Yani bütün peygamberlerin görevi böyle olmuş. Yani emri yapabilmek için dünyanın en zoruna gitmişler. Allah Teala da bunu emretmiş. Giderken de Veliya Tene'ye zikrediyor. Giderken de hiç beni unutmayın ama diyor. Yani bu işte yapmazsanız diyor gevşek kalırsınız orada diyor. Eyvallah hocam. Tabii şimdi orada bir ifade daha önemliydi. Hocam en yakından başlayarak deyince insan diyor ki en yakınım işte annem, babam, eşim, çocuğum, komşum, akrabam filan. Halbuki insana bunlardan daha yakın olan biri daha var. Kendisi. Tabii. En yakınınızdan başlayarak tebliğ edin derken önce kendinize. Bir yanlışın varsa önce sen düzelt, sonra da bir başkasına onu düzelt de. Söyleyeyim mi? Hocam sizin şu güzel vakitlerde sizden bir şeyi dinlemek istiyorum. Eğer uygun görürseniz. Estağfurullah. Sezai Karakoç Bey'in şiirinden 2 mısrayı söyledim ben. Program başlangıcında ifade şu. Bu dünyada olup biten şeylerin olup bitmemiş olması için ne yapıyoruz? Evet. Bu dünyada kendimizde, şehrimizde, ülkemizde yanlış gördüğümüz, keşke şöyle olsaydı dediğimiz, doğrusu da şuydu dediğimiz mutlaka bir şeyler var. Ama bunlar için çok az insan bir şey yapıyor. Bu olan bitenlerin olup bitmemesi için bir şey yapmak kıymetli. Sizin anlattığınız çok güzel bir hikaye var. Tam da buna denk düşen. Şu dakika, Yol ortası taşları kaldırmak. evet, bir onu bir dinleyelim mi sizden? Eyvallah. Yol ortası taşları kaldırmak. Evet, siz bir şey söylediniz. Kenarda köşede durup da ibadet yapıp seyredenler. Kötülüğe bir şekilde rıza göstermektir bu.
yanından geçtiğiniz taşı görüp de taşı kaldırsın. Taşı kaldırmayı düşünmeden doğrudan taşın etrafında şöyle bir dolaşıp sultanımla konuşayım, bir adam alalım deyip gitmiş. Niye kaldırmadın kardeşim? Ya şu taşı bir kaldırsaydın adam almaya ihtiyaç olmazdı. Gizli işsizliğin kaynağıdır bu. Bizim gibi ülkelerde de çok fazladır. Vezir-i Azam gittikten sonra komutan geliyor, saray komutanı. Bakıyor yolun ortasında bir taş. Diyor ki vezirimle konuşayım, o da vezire bağlı çünkü. Yolun ortasına taş bırakanlara vereceğimiz cezayı belirleyelim. O da cezayı biliyor. Silahı var yanında. Kimi nasıl cezalandıracağını düşündüğü için öyle yetişmiş. Ama o da taşı kaldırmıyor. Ya bir taşı kaldır, bir bak ne var yani orada. Bir tane büyük taş kaldır yolun ortasında, o da kaldırmıyor. O geliyor, bu geliyor derken saray dal kavuğu geliyor. Saray soytarısı. Taşın etrafında dolaşıyor, taklalar atıyor. Sultanıma söyleyeyim, yolun ortasında taş var. Oturup bir de bunlar bazen böyle müteşair de olurlar yani. Şiir yazıyor, bir şeyler yapıyor filan. Ben bunu anlatırken bir konferansta delikanlının biri kalktı, dedi ki ben dedi bu sultanları anlayamıyorum. Soytarı niye çalıştırıyorlar sarayda? Yani dal kavuğa niye para veriyorlar? Dedim ki delikanlı, ben de anlayamıyordum ama Harun Reşit'in hayatını okuyana kadar anlamamıştım. Ama Harun Reşit de Behlül Dana'nın alakasını, ilişkisini, aralarındaki muameleyi görünce mevzuyu anladım. Hatta biz Söğüt Gölgesi çekimlerinde Bağdat'ta Behlül Dana'nın mezarı başında ustada dedim ki hakkını helal et, senin bu hikayeni anlatıyorum diye. Bakmış ki işte danışmanlık yapacak ona Behlül Dana, Harun Reşit'e. Bir bakmış ki dal kavuğun birisi gelmiş durmadan övüyor Halit Bey. Aman kaftanınız böyle deyince para veriyor. Siz dünyanın en iyi halifelisiniz, altın veriyor. İşte şöyle altın veriyor. Gidiyor. Diyorlar ki, halife diyor ki Behlül nerede? Diyorlar ki gitti. Çağırıyor. Niye diyor gittin? Sen diyor dal kavuğa para veriyorsun. Harun Reşit diyor ki bir dakika dur. Ben onu sana anlatayım. Ben ona para veriyorum ki diğerleri dal kavukluk yapmasın. Birisi dal kavukluk yaptığında diyorum ki sen dur. Bak benim dal kavuğum var. Önce ben ona parayı bunun için veriyorum. Ben de delikanlıya demiştim ki delikanlı gücüm yetse Türkiye'de her kuruma bir tane dal kavuk kadrosu açarım yani. Biz bu hale getirdiler, bu hale geldik. Dal kavuk da böyle gidiyor. Kaldırmıyor taşı. Kim geliyor en son? Köylü vatandaş, sırtında eşya küfesi. Geliyor diyor ki yolun ortasında taş. Öğrenmiş, köyde öğretmişler ona. Demişler ki taşları kaldır. Efendimiz buyurdu ki sadakanın cüzlerinden birisi de yolun ortasına düşmüş taşı kaldırmaktır diyor ve küfeyi bir tarafa koy. Ya Allah bismillah sarılıyor oradan buradan derken taşı kaldırıyor. Bir bakıyor altında bir kese. Şaşırıyor. Allah Allah. Keseyi alıyor bakıyor içinde bir not altın var. Şöyle yazmış. Kesedeki altınlar taşın altına elini sokmayı becerenler içindir. Bu taşın altına elini sokma deyiminin hikayesi. Gücü, kuvveti, verdiği bütün nimetleri, bütün sezileri bu yolda, bütün gençlere de bu yolda uyarıları yapan bir hazineyi bize vermeyi nasip eylesin inşallah. Amin. Amin. İnşallah. Allah kabul etsin efendim. El Fatiha. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Asr-ı Saadet. Ey Müslümanlar! Eğer Muhammed öldürülmüşse Muhammed'in Rabbi öldürülmedi ya. O ne için savaştıysa siz de onun için savaşın. O hangi yolda öldürüldüyse siz de o yolda öldürülün. Peygamberimizin öldürüldüğü şayasıyla tüm ümitlerini yitiren müminler, aralarından bazılarının cesaretlendirici konuşmaları sayesinde kendilerine gelmişlerdi. Haris'in dönüşü gecikince Resulullah'ın emriyle Hazreti Ali onun peşinden gitti. Karşılaştığı manzara Hazreti Ali'nin de dizlerinin bağını çözmüştü. Amcasının bedenine bakarken gözyaşlarını tutamadı. Haris, Ali'nin geldiğini görünce zorla ayağa kalktı. Allah sabrı cemil versin Ali. Ben Resulullah'a bunu nasıl söyleyeceğimi bilemedim. Ben de bilmiyorum nasıl söyleyeceğimi. Artık söylememize gerek kalmadı. Buraya geliyorum. Peygamberimiz Hazreti Hamza'nın cesedine doğru ilerledi. Yanına geldi. Vücudunun halini görünce dayanamadı, hıçkırarak ağlamaya başladı. Onun ağlayışı tüm Müslümanları ağlattı. Resulullah'ın acısı o kadar büyük ve derindi ki sanki tüm Uhud onunla birlikte ağlıyordu. Asr-ı Saadet radyo tiyatrosunu dinlediniz. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere.